Mär erliewe grad eng aussergewéinlech historesch Woch. En Donneschden, den 23 Oktober, schéckt Lëtzebuerg e Satellit op de Mound. Fir d'éischte Kéier an der Geschicht vun der Mënschheet gëtt esou eng Missioun privat finanzéiert an net wéi bis ewell vu groussen Natioune wéi Amerika, Russland oder China. Och déi Kleng kënne Grousses bewierken, huet den Direkter vu LuxSpace gemengt. De Satellit gouf zu Betzder gebaut. Lëtzebuerg gehéiert also elo zu de Raumfaartnatiounen. Ech sinn houfreg, Lëtzebuerger ze sinn. Een Dag virun der Missioun op de Mound geet et zu Stroossbuerg am Europaparlament ëm en aneren historesche Moment. E Mëttwoch, den 22 Oktober, stëmmt d'Europaparlament iwwer d'Kommissioun Juncker of. E Lëtzebuerger un der Spëtz vun der europäescher Regierung Och hei kënne mer houfreg sinn, besonnesch well et och hei eng Première ass. Fir d'éischte Kéier an der Geschicht vun Europa gouf de Chef vun der Kommissioun net duerch d'Regierungscheffe bestëmmt, mä duerch d'Vollek. Där alleguer hutt mat Ärer Stëmm bei den Europawahlen decidéiert, wat fir eng Parteiefamill déi éischt giff ginn A wat fir e Spëtzekandidat dorops hin Chef vun der europäescher Regierung soll ginn. Elo ass et esou wäit, D'Europaparlamentarier, déi 500 Millioune Bierger vertrieden, stëmmen iwwert déi nei Regierungsekipp of. Europa huet eng nei demokratesch Prozedur mat Erfolleg ofgeschloss. A mär Lëtzebuerger kënnen houfreg sinn, datt et ee vun eisen, de Jean-Claude Juncker, zum Chef vun där Regierung bruecht huet. An nach en drëtte Moment ass vun historescher Bedeitung dës Woch, D'Kommissioun Barroso presentéiert zu Stroossbuerg de Bilan vun 10 Joer Europapolitik. Eng vun de schwierege Perioden an der Geschicht vun eisem Kontinent geet zu Enn. An deene leschte Jore war et dacks quokeleg, Brécht Europa zesummen? Bleift den Euro bestoen? Trotz alle Problemen ass Europa nach méi zesummegewuess an ass den Euro eng vun den stabilste Wärungen op der Welt. Ech war an deene geféierleche Krisejoeren derbäi. An ech sinn houfreg, datt ech konnt matwierken, fir datt Europa, dat fir Lëtzebuerg jo eng Iwwerliewensgarantie ass, ofgeséchert ginn ass a gestäerkt ginn ass. Fir mech perséinlech ass en Dënschden, den 21. Oktober, en emouvante Moment, e Moment, wou ech op 15 Joer europäesch Regierung zeréckblécken. Wann ech drun denken, wéi et war, wéi ech den Erasmus-Programm weiderentwéckelt hunn, dee Programm, dee Millioune Studenten erlaabt, Auslandserfarungen ze sammelen. Wann ech drun denken, wéi ech als klengen David de Kampf géint de grousse Goliath gefouert hunn, fir d'Käschte vum Roaming ëm 80 Prozent ze senken. Wann ech un déi Zäit zeréckdenken, wou ech als éischte Justizkommissär mat eegenen Zoustännegkeeten eng europawäit Justizpolitik agefouert hunn, grenziwwerschreidend Rechter fir d'Bierger, Ofsécherung vun de Betriber, déi europäesche Bannemaart wëllen notzen, d'Verstäerkung vum Konsumenteschutz europawäit, Aféierung vum Dateschutz an enger digitaliséierter Welt, De permanenten Asaz fir dat d'Rechter vum Eenzelnen an d'Wäerter vun eis all ofgeséchert ginn. Och hei gëllt, et war eng staark Zäit mat staarken Aktiounen an ech sinn dankbar an houfreg, datt ech all déi Zäit Äre Lëtzebuerger Kommissär zu Bréissel hunn däerfe sinn. Merci dofir a bis geschwënn.